John, is é seo an céadú leirmid le chéile ar radio le roinnt blianta nuas. Dar fin gur bíd an gá rud is mó atá ahrathe ó hinine le ná an cuí an bhfuil sibh muoinethe agus sé dar rud ná an ládrú ar éileacht Acht na Gaeilge, b'fhéidir go bhfuil léamh eile a gcuid ar an scéal. Chun caint bhí orbairt na hairnála Gaeilge ó thuaidh le cúpla bliana nuas, an féidir leat cúrsaí a thabhairt dún, maidir leis an cuí an bhfuil chúrsaí faoi láthair. Well, sílam Bidí pointse go bhfuil chúrsaí bidíireach mar a bheith le blianta fada nuas. Agus tu dá híú leis a scéal sin. Tá go fóil pobl Gaeilge atá bríomhar beá dígursach agus a gobaló go saoileach agus go nualaach tágaí agus honscadal agus rinchráid réimsí a brí cumáid. Tá díoga teachtamach na Gaelscoilne agus rath orthu tá si de chur leis a fphobal go mór agus iad a gúsáid na Gaeilge an Tangaléir so bhfuil go tíú sin tá rudí into dearacha a go tíú eile tá rudí cothó céarna is bhí a riú ó híomh an gur Catalan ag an stat ag códaí atrile ag an tionol nach bhfuil an dó níos mó sa láthair an channel atá finri ag stat sébhisi vinstúfa haniad a le a chuinstúfa agus go fáilte an skilt allmór seachtach idir na pártithe políochta in Tuaisceart agus cumór idir an DUP agus Sinn Féin agus an dhéanamh faoí ggéir gafa i Labhair in san ciflinch sin ciflinch políteo sin. Tá is go raibh nó go bhfuil próisis muoinethe nua ag forras na Gaeilge inis. An bhfuil an stadas céine gcuibh ó thaobh a bheith mar scatagras gluaiseacht na Gaelscoilne ó thuaidh nó an bhfuil conan na Gaeilge ag cólíne na nuaga sin inis. Well, tá sin casta agus beidir nach mise ar bhealach an duine is fearr nó leis a ceist sin a ragat. A gach sér an fróseis a bheith ag forras na Gaeilge agus caifar cibhní godanig sin ó folatóirí ar dúspáire ón aire in san Tuaisceart aire ar dúspáire ó Nelson McCosan aire de chuid an DUP agus a bhfuil man ó Cíomh in san Tuaisceart agus ag an am sin go raibh rialtas an Tuaisceart faoi bhrú midsamach le cirithe dhéanamh agus go raibh cruinithe ag rinstan a Harry leis an bod snip mar a tugair ag an am agus go raibh sé de gógas áthu gearú sé a chudhhair an catchas agus is cian le ag an am sin go nut imman ó Cíomh go hiío sé go raibh féidireacht an squis a dhéanamh collapsing a dhéanamh ar na heagraíochtaí Gaeilge. Now in san Tuaisceart ag an am sin bhí measbóin na cibhne hí ní agras jeag ag fáil críomhú ó áras na Gaeilge agus seacht géandífa sin lonathe san Tuaisceart agus beidir dúrú isteach ar obair loganta ach i gas aganne ag déanamh cuairdathe le heagraíochtaí thuaidh agus has agus níos go dé géin. Agus an sin mar geall ar an bhrú agus an próseis fada agus fadalach agus trúiníthe a bhíon le tuairimí na ngrúpaí a bháilú agus le cinse a ghlacu fa múnú. Agus go fáil an brú sin ar folatóirí agus ar áras na Gaeilge gearú sé ar catchas. Thu siad fríd próseis códaíán agus cainú go géir an próseis sin nachró mar an muín ag an chud just nó den a heagraíochtaí is cuma cén tarú a bhí an ag go jeú fiúháin na búteí san próseis mas má le ar chumar sin cain siad go géir an próseis agus rin cin a heagraíochtaí time ar hasmid le chéile le choirnéad an drachleachtas agus le buirthaí socinne a thógáil agus is a ardú. Agus in san Tuaisceart na heagraíochtaí seacht eagraíocht a bhí in Muller mar galar an caiileann seargad a bhí a wagart. Hasmid le chéile agus na fábanna a tháinig na go méú de méú mar bhí na raflaíán de méú na ceann eagraíochtaí mar thugann siad ar le glánathe agus bunithe den chuidir mó in san Tuaisceart. Go méú
aspa go údúsa in san Tuaisceart go mé medíún Tuaisceart in Acht níos seáisií ná mar a bhí rive. Agus nach mé níor creidmid riú go mé cosim na féine ag eagraíochta Gaeilge ó híh múide. Agus hiimiid just de bhí nachhfuilach sécandé in Tuaisceart na hir mar hagann si go mé áid a dhéú na fihe sécandé agus tu sin nadathe bhealach. But hiimiid go maiid go raibh cuireann difriúil thuí agus has go bhfuil pobal ínta brúar agus ínta beá a gine in san Tuaisceart. Go bhfuil stair go thomláin difriúil le céad bliana nuas le forbait na Gaeilge. Nach méan an dhéanamh don chuidir nó nach méan an Gaeilge tagas iscolanna in san choras bearla. Ní bhíonn siad tagas a cordaí in scolanna Protestúnacha don chuidir mó. Is fear vogan de scolanna Catholicacha a níos faoir a ména díú ar teanga Harbé agus gahéirithe ar an Gaeilge na éirsceachtaí sin. But is rud difriúil ar fada ón deisceart atse méan an Gaeilge tagas de gach daine in na scolanna ó na lua blianta a ré. Cumáile sin ní bhíon níor reachtaíocht a gine san Tuaisceart, ní bhíon éon cosan John. Níor an go bhfuil stada sin san bhunachta go níor gin san deisceart ach tá sí luirte in rinch reachtaíochta eile, reachtaíocht plan eile in san reachtaíocht idirthirs agus in na man comasáide agus riile. So níor éon cineal reachtaíocht níorán nachfuil Acht Gaeilge ó gine níl an teanga luirte in achtainna a bé eile seachas in san óid idirthirs agus níl an ach lína amháin in san óid sin. Agus ó híhann ná just in san Tuaisceart a dacha leis an Gaeilge agus tuigim muid go mbíonn náidí a gin dhéirigin in na féir chunda cumáid go muid go maiid sin ach ní dálam go bhfuil sin ceangailte ar a bhealach céanna leis an cós políochta is a turn san Tuaisceart. So héilmuid go raibh go mé an Gaeilge híos mar geall ar na bagatíig ar an Gaeilge in san Tuaisceart agus ar na heagraíochtaí. A cumáile sin héilmuid go raibh locht bunasa leis an semla a bhí fáras na Gaeilge a chur hanclin agus buinn sin le neusblachas na háile. Sin go bhfuil daoine in san Tuaisceart inta fáilir nach anan an anheol dhéanach agus an anheol stat. Tá si scartha óna céile tú rólanna de chula acu agus níor códú blá a bheith an. Agus fún tritpa bhimneach go méú agus snacht bognach omlan ag éon muoine chóirháin ar líon ínta bag d'eagraíochtaí agus poetry in some Vascan sin cumáid go beidir go méú bagartán den neusblachas na háile agus sílan go patrún sin hána bliantaí agus sin cuid duna burthaí a bhí ag na heagraíochtaí ag an agus sílan go bhfuil na mór eagraíochtaí in na féir sé chunda grúsin san imneach fa na rudi ceann céanna na beidir rinchtífa go thug si fao bhealaí eile le bogur chun thosaigh. Sílam héan go mór an trú ná has na heagraíochtaí lig le chéile has cudhhaidí fa le chéile. Ach sin mar a bhíon agus sin martá. Tá siomh fós muoinethe nach bhfuil ach níos siomh muoinethe ag fáras na Gaeilge, se? No, níl muid muoinethe ag fáras na Gaeilge a Corbe agus bhí bhór a titim sin. An is tamid bear Jontas Intabag ó Colibhá Fáiste. Is mar tá se intadulí ar fad marstan agus clár omlan i bríachar le chéile. Ach is mar sin natá se is le ceir bliana nuas. Tamid instan an comasáide an Tangiléir. Tamid Junior críca car le písa ebri a chur fáilte Faoin na fáilte rimpe, taide cahatse bhfuil iardaltaí na Gaeilge scoileachta ó híh tréáil agus ardéidirthirs agus fostaíochta de. Agus dá leis a lán go písa taide sin a ríthabhart leis. So agus cumáide sin tan Junior just an am Olivan sin, Jibrimid le cóile na Chorapa
leis an cruach na fáinneolathe ar cáirt na hórapá de hangathe roiganach an minley. Bíonn siad ag teachtamach ar cruach ga curh léan agus dibrimid le cruach fáinneolach a chur le chéile dúsa agus le gáfríd na ceistena le go bhaine na fóbait na Gaeilge agus le curigréic na carta ag level rotas na Bealtaine agus ag a level ateo cumai le sannaí agus le cholas cimseach a chur rompu agus dúra go máir leis an obair sin. So sin nachhfuil é an airas ach go bhfuil mid go fóla dhé. Tá mid go fóla dhé mar geall ar an obair dhéanamid ach go máir sin mar go gúis nes blachmuid. Tuna ceistena sin casta bhhain go ghlachan tú ar go dún stat agus an codis mód an heagraíochtaí Jonacha tá arinne ar go ghlacún stat. Bhfuil an cótha ceist an gcónaí Keita fragrach as an dóchon pinnis go dhéanann tú me te curigréic nó jarcu agus nachhfuil ag teacht le jarcu an scat nó an muoinehor. Bhíonn sé gcónaí casta ach ní dólam go bhfuil éon áras an go bhfuil cótha mór ceiste an sa éon muoinehor amháin a bheith an den Gaeilge agus líonn tú teoranta agus líonn tú beg d'eagraíochtaí an agad all on muoinehor an sin mai den annual a bhór sin mai den Gaeilge. Féin áras beidir go méid tú an eile ag daoine eile. Na arcan tú go objective ar a ceistin bheit se bhd níos fearr den mé níos mó faoin siad muoinethe an níos mó agad darnáid, but níos mó faoin si agus ag salacht in san carthaige cumai. Céhid daoine atá ag obair livan is a gcomprád le cúpla bhliain ó hin. Bhí sé post lá amsere ag pobal agus an is nu leach post bháin tá amsere a bhí. Ach fáinid chuidhhaid takeíochta ó eagraíochtaí Gaeilge eile agus ó daoine anaracha agus ón proiste Jonas a ginne. So cé go bhfuil sé déalaí an chláram an ibrií a curigréic mar a bhí rive tá go fáil obair ionta Taratá go ré a gin agus nuna dinnehána tá rásin haganna ní beluithe den taide tamidine dhéanamh is pí a taide sin ar an Gaeilscoileacht in náfáiste agus go dé hála den na daltaí na hir daltaí an Gaeilge heis in san cahar seo hard a blian agus ní taide den sais seo dáanta riú rive. Agus sin go pecta into jarafa agus into Taratá ag teachtamach ón taide sin mar hampla níomháin go daspanan sé go bhfuil go nóíonn an Gaeilge heis páistí le go dtí lá síl raithó a bheith acu is síl na Gaeilge a go máile sin go dtí lá gáil thsáile go dtí lá caileachtaí a dhéanamh go dtí lá ag his tú level a dhéanamh go dtí lá postna inta maithe a dhéanamh go bhfuil réimse inta lechan de fostanna agus de switchi bacha Lanston ag na daltaí seo. Go ní saidin nógus a cahar faoin géad de a freagraitheoirí an Gaeilge gach lá ó nó go hanú agus go ní saidin siad an teanga den chuidir smó a cáide an an sosiálta a cumáile sin agus sin go seo in Taratá bhí céirte an bugnach mar a géine de bhreagraí a beirt golóirann siad Gaeilge le tuismóthirí sacú agus an céirte an a deir golóirann siad Gaeilge le páistí sacú agus is an sin is a rá bhealach go bhfuil astrúteanga ar an gábhealach ag táúint ní amháin go bhfuil páistí le si tuismóthirí sacú ach tá si de tuairt an Gaeilge de páistí sacú híon cumáid agus tu sin íonta dearfa. Agus céhhéid ar daltaí a lachpáirt survey seo? Well, fuid céad agus céige ní freagra ar survey mastrathe cimsíach ar lína ach tunna freagraí cóhéagsú sin agus cócimsíach sin. Chuid stráit de ceisina fa úsáid na Gaeilge fa an Gaeilge san áitebrí fa céad post a bhí acu an céad post is tarachtaí a bhí acu ó Jimmy sé ón scáil. For tref si geoftaíochta
agus for kudwai ready for Sergeant Gaeilge for kujadna ruddy a kujiblaw a gantra saku kumai lesson year go such. I've been fabric co-percentage co-hexotion. Go soldier go to play le remshe into Lahan Dagini Agustini Gefrilla. I guess a model Hanig Mac Shilling go and picturing to Jarafa o heave and Gaeilge agus POBAL na Gaeilge. Actisha Sayer Kumai on the fabric the Mahi and Dani go she didn't lay her before. Agus Nakro Shervishi Rencha Kimshi Hacht the Shervishi are fall to Van na Gaeilge. Agus no wagon she the Mac o Chantra her egsula in Smishai Conde. Gamin Jackra Gaeilge law agus go should go Gahagrian should the Shervishi Gaeilge the Acht na Gaeilge the nismo dini ro Gaeilge aku kinyo chaktamak agus a lurching Gaeilge. So could we den a Barney attends in Salaha to she sell your generation of Weimar Gani Akafar go Shadeen to Jarafaf and from major to fight Aku Agasid Lifa Gaeilge. So turn pick to casta Act Tashain to my. Nia Cooper Cashella go Majana Wartescum Lockwell along Gwyn Faga. To conch fein Tuaisceart o have POBAL na Gaeilge Tuaisceart Éireann sin. Le me news lewer me radio le Fergus o here o radio falcha fui lean ola you know. Agus an chakin chokacha lewer me le onadi o carriage show fui ein Mhacha on cultural new ata hogal no be hogal ku. Is skerte Intach jar for each shoot fashion like well. Oh shit. At the same time Gamian the forbettion oh he's Vicky the agus Fardna. But chilling go nature come I go well argadi ye Lugasoja fill in the Ostu TV state in the Fardna shop. Agus you know use no meaning come I look at lash Jigrasori and Talu Teven Wood of Belfast agus TV state of Belfast agus Fud Fardna shake on that. Gajiglo car run a break curl kela. So she knew Valak, you know, Cambridge Arc Rah agus Fas na Gaeilge in Smishake on the Marlid Inta agus Rud Inta Jarafa. Ac Kumarishin going farther lesh mar and mo Eilavaton agus and mo Asan and Fodel and mo Ga aton and mo Reactinish aton Denise mo Muiniha agus Denise mo takeíochta agus Denise mo achantais. Agus sin go singlan den a fahana go bhfuil Gaeilge in Tuaisceart co-teletashin. Mar go nasbrid se Berger rinch dorsi at a bridge to Labhair. A trinjin to Malta nor a hanik ridge toru naganchina a lan array co-fadishin leis channel a afwonu. Mar sodiv skeich and Tuaisceart in Mali document and direct co-into Darlesh in the party of Politiula. Agus rinne Virginia Annalise na multi a via state in Gaeilge agus tushadin to log fad to Gaeilge into go drop bonus fad drop bonus raktiachta fad of everyone's notation. Agus asni in which keiko deli is a na canchina agus keiko jacker is a tasha rinch the party of Wogo kesh na Gaeilge agus asni in which go kuru kujwa every stah in some process akkofoil. Sheelam Valak and a Shanler to Carhon Toffee, Janet Jenny's no docking on my house. My hamper Kenyad shat and Gaeilge Dacha in some process politiachta. To come knock Gruhadshire charter or be the POBAL na Gaeilge, agus knock mayu na service temigi digital law, knock mayu shin bracha sheesins and knock the octane. Agus infantashin Jersha Gamayu Banu Ifig Commissioner on Tagabra. A Gamayu Commissioner Bularashi and Kid Arias and Last Kid Arias the Bugnak Gakrod ANT law. Agus O Banu and Channel O Afbanu and Channel in Gavila Shaft. Near ANT and Kid Arias is the Last Kid Arias Rudderby a one lesson Gaeilge a real. So Shunan Gamankog all war evaluation. Very Lara and Commissioner Kiangocha go home on this Gahilla. Agus so he researched the Gaeilge in the Curtina, Red Maro Caddy have a Labhair. Their science in Jerko into
Kajaki leis na cruachna an inchid hien na brehir hien an inchid hien a yanni keaku and glakid no she le Gaeilge. Agus a richt mar sin ní bheith research na Gaeilge the chart again. Agus is drochrid sin na fad. Agus we eventually agus barney ela into nachceacht agus athníid ceco deli is a bit in process. Actually, go probably na Gaeilge in Malta for the multi sin na hannig material. Just go pointje solar hain to Janet. Kaint fiach an Gaeilge is Josh Gaeilge go bhfuil na Canary as cuaig parte ponachúil as Tuaisceart a bhábhar achchanga hain is nach bhfuil áfach. Well, sin go sin casta. I mean, harna going to Rome, Virginia, leis na Canary and the party ar fad nela some givéidir. Agus Bert and Alliance, agus Bert and Party Glass, agus Phríora in UUP, a Prince and agus an SLP Darnoi. Now roshid in Éireann Acht na Gaeilge, Acht go roshid in Éireann, Acht Gaeilge Laja, Kimchi Hack. Éirfata. Agus is an sin is ra agus marken to rinsed in a multi a hannig go na party hu sin very ní very on a Gaeilge fatter ní very mai his belas agus sin go mu de nismo na Gaeilge nachwell in carha le werkin is fabel na Gaeilge colini. Okay, now Cooper no and data fog win John. Lay me a Dorish san Irish News ranch me and O'Hain go will say a horror go me an lean daltaí frastal ar Gaelscon Tuaisceart ag dúbáilte thar na mbliana atá macra an bhuis sin fear dar leat? Well, Curtaintas are mar roise fear sin in Anouin is go bhfuil an airneo sin an airneo is leidir an réimse a brí is leidir in San Tuaisceart. Ag an am céanna, tá sé so ganta, so there is go féidir le Harry Narrajad and nearly back a curler or but na Gaelscoil an agus nachwell and rin nachwell policy for the Jarafa ag an rinagers. Ac tan ysgol yn y hen, tan y hismwhoi hen, tan y ir dalti agus na dalti tan ysgol yn y salaha. Un to Elijah agus un to Jarafa. Agus sy'n yn gysyn yn iart is no a togyd ni'r mar phobl and pobl hen.